people being left alive than would otherwise have been left alive. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back But what I did was to bad. my channel, Yantos Airway Backpacker channel. Even though Today we meet again so for utilitarians, in you've got to learning between the about moral worth political of the system, agent and the moral worth which of the action topic performed. learning politics as the art and science of government Problems for utilitarians, college student. Hai, hello. Hari ini kita jumpa lagi utilitarianism is that it says that the action that produces dalam the greatest pertemuan perkuliahan kita. but there seems to be Pertemuan yang pertama counter-example. dalam pembelajaran sistem politik kali ini dengan topik Learning Politics as the Art and Science of Government for College Student. Belajar politik sebagai sebuah seni dan ilmu tentang pemerintahan untuk mahasiswa perguruan tinggi. Okay, now that's produced the greatest happiness of the greatest number because, you know, there are not many of you to be happy, so your happiness doesn't really count. And we all wanted them dead. So that's produced the greatest happiness of the greatest number. Politik is the art and science of government. Now, it might be Niccolo that some Machiavelli and Thomas Hobbes people have been shot, so said a politic is power, but actually power is not politics because power is only one element of politics. will outweigh the happiness of those who are Politics poor. is the science and art to carry out the needs and interests of nation It and rather looks state. as if you're opening yourself to the possibility of Politik adalah and that's because to the utilitarian, seni dan ilmu human rights, the right to pemerintah, life, for example, pemerintahan is only a right atau on seni dan ilmu memerintah. understanding Niccolo that the right to life isn't Machiavelli dan Thomas Hobbes mengatakan politik itu adalah power. right to life because on the whole it produces the Politik greatest adalah happiness, the greatest number, power, treats people as if they kekuasaan. had life. But if suddenly your right to life But actually power is not politik because power is only one element of politik. Sebenarnya okay, I have power atau kekuasaan bukanlah satu-satunya so there menjadi seems to be counter-examples. elemen tunggal dalam politik karena power itu atau kekuasaan itu sendiri adalah salah satu dari elemen politik. Jadi salah satu bagian dari politik atau unsur politik. Jadi bukanlah identik bahwa politik itu berhubungan semata-mata hanya tentang kekuasaan atau power. When a surgeon or Politik is the science and art to carry out the needs and interests of nation and the state. Sebenarnya politik itu adalah ilmu dan seni the quality of so the number of life years that would be produced by this intervention, so for you it would be 10 and for you it would be 5. untuk mencukupi dan menyelenggarakan keperluan maupun kepentingan bangsa dan negara. Jadi hakikat politik itu sebenarnya adalah ilmu dan seni untuk mencukupi dan menyelenggarakan keperluan maupun kepentingan bangsa dan negara. Jadi sebenarnya politik itu adalah untuk kepentingan bangsa dan negara. That's based very, very firmly on utilitarianism. So it's not just genocide that this is used to justify that, it's just war. Because how can you morally say that killing people is right? Well, do you remember the sailor the captain who had to shut off the oxygen in the engine room? Yes, And, but this would be the theory that justifies it. well, utilitarianism did seem to justify shutting off the oxygen. In general, politics are various kinds of activities in a state system that involve the process of determining and simultaneously carrying out the objectives of the system. It may be making decisions about what the goals of the political systems, the selection of several alternatives, and the prioritization of the objectives that have been
chosen by. It makes it sound as if I've got a down on to Pada umumnya, secara umum, I think that there are politik adalah macam-macam kegiatan dalam suatu negara atau dalam suatu sistem yang menyangkut proses menentukan dan sekaligus melaksanakan tujuan-tujuan dari sistem tersebut. Boleh jadi pengambilan keputusan mengenai apa yang menjadi tujuan sistem politik, seleksi dari berbagai alternatif dan penyusunan skala prioritas tujuan-tujuan yang telah dipilihnya. Jadi secara umum ya, politik adalah okay. berbagai macam kegiatan dalam suatu negara atau dalam suatu sistem When you do politik yang menyangkut proses menentukan dan sekaligus melaksanakan tujuan dari sistem itu, not dan bisa jadi itu adalah keputusan mengenai apa yang menjadi tujuan, I mean I seleksi dari beberapa alternatif dan penyusunan skala prioritas tujuan yang telah dipilih. now I could actually go and work in the Oxfam shop or go and work at Silent House for a bit or something like that, which would presumably make more people happy than me having my glass of wine at home. Should I be doing that? I mean, surely actually if what I'm supposed to be doing is producing the greatest happiness, the greatest number all the time, I'm going to get very tired. So you might think it's not a prescriptive theory at all, but a descriptive one. So I've given you the bad news headlines about utilitarianism, but I promise you that there are ways of understanding this that make it much less simple than I've given the impression of. The implementation of the chosen objectives needs to be determined in advance with a general policy regarding the arrangement and distribution or allocation of existing sources. In order to implement this policy, it is necessary to have power and authority that can be used both to foster cooperation and to resolve conflicts that arise with process. Pelaksanaan dari tujuan yang telah dipilih ditetapkan perlu ditentukan terlebih dahulu kebijaksanaan umum yang menyangkut pengaturan dan pembagian atau alokasi sumber-sumber yang ada. Untuk melaksanakan kebijakan tersebut perlu dimiliki kekuasaan dan kewenangan yang bisa dipakai baik untuk membina kerjasama maupun untuk menyelesaikan konflik yang mungkin timbul dalam proses tersebut. What's going to make you happy, or I'm imagining, who's going to be affected by my action? How will they be affected by it? Or I'm thinking, what is it in this situation to treat you as an end in yourself? What would you choose if I was able to ask you? Again, I've got to use empathy. But I suppose in children, the beginnings of empathy is simply actually experiencing the experience like the other person. It's not a reasoning or a rational process. Maybe not, but the fact is, if all they're acting on, I mean, think back to what Aristotle Basically, politics is about the goal of society, not personal goals. G.A. Jacobson and W.H. Lippmann said the political sciences is the science of the state. It deals with, number one, the relation of individuals to one another and so far as regulates them by law. Second, the relation of individuals of group of individuals to state. Third, the relation of the state. Pada dasarnya politik menyangkut tujuan masyarakat, bukan tujuan pribadi. Jadi sebenarnya politik adalah berbicara tentang
tujuan-tujuan untuk kepentingan masyarakat, bukan untuk kepentingan pribadi. Jika itu terjadi bahwa politik untuk tujuan pribadi, maka itu adalah suatu penyimpangan yang terjadi. J.R. Jacobson and W.H. Lippmann mengatakan bahwa political science is the science of the state. Mengatakan bahwa ilmu politik itu adalah ilmu tentang negara. It deals with first the relation of individual to one another. Ya, politik itu berhubungan dengan hubungan antara individu dengan individu di dalam suatu negara yang hubungan antara individu dan individu dalam satu negara itu diatur dengan hukum yang berlaku di negara tersebut. Second, the relation of individual or group of individual to state. Yang pertama adalah hubungan antara warga negara, individu-individu, warga negara yang diatur dengan hukum, dan juga politik itu adalah hubungan antara individu dengan kelompok, hubungan kelompok dengan kelompok atau hubungan kelompok dengan negara. The third, the relation of the state. Dan yang ketiga adalah hubungan negara dengan negara. Jadi politik adalah ilmu tentang negara yang berhubungan dengan hubungan antara sama warga negara yang diatur dengan hukum yang berlaku, kemudian hubungan antara kelompok individu dengan negara, dan juga hubungan negara dengan negara. So the principle of charity tells you to always assume that the other person's error is less likely than your bad interpretation. Okay? So if you seem to be saying something mad, it's probably because I haven't understood you. And I need to ask you, why are you saying that? Well, if I dismiss you as mad, then there's something wrong with me, because you're a David Easton, you're another rational animal. I'm doing wrong by this. The notion of political system is, first, the political system allocates values by means politics. Second, its allocation are authoritative. Number third, its authoritative allocation are binding the society as a whole. David Easton mengatakan bahwa batasan bagi sistem politik terdiri dari 3 komponen penting, yaitu the political system allocates values by means politics. Ya, bahwa sistem politik itu adalah alokasi daripada nilai-nilai, yaitu nilai-nilai politik. And the second, its allocation are authoritative. Jadi David Easton mengatakan bahwa sistem politik itu adalah pengalokasian nilai-nilai, yaitu nilai-nilai politik, yang mana alokasian itu, alokasian daripada nilai-nilai tadi, yaitu melalui menggunakan kewenangan. Its allocation are authoritative. Jadi penggunaan nilai-nilai tadi dialokasikan dengan menggunakan kewenangan. Third is authoritative allocation binding the society as a whole. Alokasi nilai-nilai tadi yang dialokasikan dengan menggunakan kewenangan autoritatif mengikat masyarakat
secara This is how keseluruhan. he did it. Jadi batasan di atas berarti bahwa sistem politik merupakan alokasi daripada nilai-nilai, dalam mana pengalokasian daripada nilai-nilai tadi bersifat kewenangan, ya, To decide on the rules by which justice should be. dan pengalokasian yang bersifat kewenangan tadi mengikat masyarakat sebagai suatu keseluruhan. Rational, they're self-interested, okay, so they're not stupid, they care about themselves. Lebih lanjut, but next, they David also, Aston, they're quite happy to be the interaction abstracted from all social behavior through which values are allocated authoritative to society. Lebih lanjut, David Aston mengatakan bahwa sistem politik dapat diperkenalkan sebagai interaksi yang diabstraksikan dari seluruh tingkah laku sosial melalui mana nilai-nilai tadi dialokasikan secara otoritatif kepada masyarakat. Jadi kalau telah dilahirkan suatu aturan, misalnya undang-undang, ya, nah undang-undang itu, aturan itu akan diterapkan kepada masyarakat dengan menggunakan otoritatif kewenangan pemerintah, yang mana aturan itu apabila berlaku tentu akan berlaku binding the society as a whole, berlaku untuk keseluruhannya, ya, tanpa pengecualian. Seluruh aturan, ya, peraturan undang-undang berlaku untuk semua, seluruh warga negara tanpa terkecuali. Economic facts about human beings, but you don't know anything about you. And now you've got to decide what the principles of justice should be. And what Rawls thinks is that because you're behind the veil of ignorance, you're forced to be fair. Okay? You don't know whether you're well or sick, so you're not going to make the setup such that people who are sick are going to be discriminated against, because that might be you. You don't know whether you're rich or poor, so you're not going to give the rich everything and leave the Robert poor nothing. Dahl says, a political system is any pattern of power relationship that involve the significant extents, power, rulers, and authority. Robert Dahl memberikan pengertian bahwa sistem politik adalah a political system is any pattern of power relationship that involves the significant extent, power, ruler, and authority. Jadi sistem politik oleh Robert Dahl dianggap sebagai pola yang tetap dari hubungan antara manusia yang melibatkan makna yang luas dari kekuasaan, aturan-aturan, dan kewenangan. Dengan demikian bahwa sistem politik menurut Robert Dahl mencakup dua hal sebagai berikut. Yang pertama yaitu pola yang tetap dari hubungan antar manusia. Yang kedua melibatkan sesuatu yang luas dan berarti tentang kekuasaan, aturan-aturan, dan kewenangan. If I'm ill, I possibly need more goods than you need because you're fit. So he says that inequalities are permitted, but only when they make the worse off better off. Okay, so those are the two principles of justice. So to evaluate rules, you've got to think, okay, what do we think of the original position in the first place? And what do we think of Professor Sumantri said, institutionalization of the relationship between humans in the form of a relationship between supra and political infrastructure. Sementara Profesor Sumantri mengatakan sistem politik adalah a political institutionalization of the relationship between humans in the form of relationship between supra and political infrastructure. Bahwa sistem politik, kata Profesor Sumantri, adalah pelembagaan dari hubungan antara manusia yang berupa hubungan antara
suprastruktur dan infrastruktur politik. Jadi, Profesor Sumantri mengatakan bahwa bicara tentang sistem politik adalah bicara tentang suprastruktur dan infrastruktur politik. Nah, ini nanti akan dibahas khusus di perkuliahan selanjutnya. What is it? Infrastructure politik and suprastructure politik. It's actually going so garbage in, garbage out, in effect, isn't it? So somebody in South Africa might have put all sorts of things about black people into the thin theory of good that we would think probably belong behind the veil of ignorance. People 200 years ago would have put a lot of facts about women into the thin theory of good that we think ought to be behind the veil of ignorance. Gabriel Almond said, political system is system of interaction to be found in all independent societies which performs the function of integration and adaptation both internally and with other societies by means of employment or threat of employment of more or legitimate physical compulsion. Sementara itu, Gabriel Almond mengatakan bahwa sistem politik antara lain adalah interaction to be found in all independent societies. Jadi, sistem politik adalah antara lain adalah merupakan sistem interaksi yang ditemui di dalam masyarakat merdeka which perform the function of integration and adaptation, yang menjalankan fungsi integrasi dan adaptasi, ya, baik secara internal maupun eksternal, Nah, fungsi integrasi dijalankan oleh sistem politik adalah untuk mencapai kesatuan dan persatuan dalam masyarakat yang bersangkutan. Sedangkan fungsi adaptasi adalah merupakan fungsi penyesuaian terhadap lingkungan. Nozick holds a Lockean, John Locke, English philosopher, property theory. What that says in effect is that you own the labour of your own body and everything with which you mix that labour. Now that's actually this theory of property. All right, next, Rusadi Sumintapura said the political system is the mechanism of a set of function or roles in the political structure in relation to one another, which indicates a lasting process. Sementara itu, Rusadi Simintapura berpendapat bahwa sistem politik ialah the mechanism of a set of function or rules in the political structure in relation to one another which indicates a lasting process. Jadi Rusadi Sumintapura berpendapat bahwa sistem politik adalah mekanisme seperangkat fungsi atau peranan role dalam struktur politik dalam hubungan satu sama lain yang menunjukkan suatu proses yang langgeng. Jadi mekanisme, ya, perangkat fungsi atau peranan dalam struktur politik dalam hubungan satu sama lain menunjukkan suatu proses yang langgeng, ya, a lasting process. Sistem politik itu prosesnya adalah langgeng, ya, berkelanjutan terus menerus. And it looks as if property can't be owned at all.
if you think of the zip-back principle. So there are problems with the Lockean property theory which underpins Nozick's theory. But one of the big things that he claims is that taxation is forced labour, and his argument for this, he talks about Wilt Chamberlain, who was a basketball player. Now, Wilt is a wonderful basketball player. He's absolutely fantastic. And you all have a certain Next, Sukarno said the political system is a procedures for regulating or processing how to gain power in the state, maintain the position of power, regulate the relationship between the government and the people, and a relationship between the state and the state, or brief procedures for governing the state. You all chose to give him the Sementara Sukarno mengatakan bahwa sistem politik is procedures for regulating or processing how to gain power. Sementara Sukarno pendapat bahwa sistem politik itu ialah suatu tata cara untuk mengatur atau mengolah bagaimana memperoleh kekuasaan di dalam negara, maintain the position of power, bagaimana mempertahankan kedudukan kekuasaan di dalam negara, and regulate the relationship between the government and the people, dan bagaimana mengatur hubungan pemerintah dengan rakyat atau sebaliknya, dan mengatur hubungan antara negara dengan negara. Atau secara singkat dapat dikatakan bahwa sistem politik adalah tata cara mengatur negara, procedures for governing the state. Jadi bagaimana yang dikatakan oleh Sukarno bahwa sistem politik suatu tata cara untuk mengatur atau mengolah bagaimana memperoleh kekuasaan di dalam negara, mempertahankan kedudukan kekuasaan di dalam negara, mengatur hubungan pemerintah dengan rakyat atau sebaliknya, mengatur hubungan negara dengan negara, dan secara singkat dikatakan bahwa sistem politik adalah tata cara mengatur negara. Nah, semua ini ya memperoleh kekuasaan, mempertahankan, mengatur hubungan itu dilakukan dengan cara-cara yang baik dan demokratis tentunya ya. Bukan dengan cara-cara yang tidak beretika dan sebagainya. Next, a political system must be viability, prosperity, and persisting. Once again, political system must be viability, prosperity, and persisting. Jadi, sistem politik sebagai seperangkat interaksi yang diabstraksikan dari totalitas perilaku sosial melalui mana nilai-nilai disebarkan untuk suatu masyarakat, maka suatu sistem politik harus mempunyai kemampuan untuk mempertahankan kehidupan, kelangsungan hidupnya, viability, langgeng dan berkelanjutan, serta mempunyai dorongan alamiah, prosperity, dan bertahan, persisting dalam segala kondisi lingkungan yang menekannya sampai batas waktu tertentu. Then you're going to lose, they're not going to use those talents. I mean, in some ways you can see that this happens. If taxation is set too high, the people with talent are going to leave the country and not pay the tax. I mean, it's Political system must be first the function of integration and adaptation to society, both inside and outside.
Second, the application of values in society based on authority. And third, use authority or power. Jadi dari uraian di atas dapat dikatakan bahwa dalam setiap sistem politik paling tidak mencakup yang pertama, adanya fungsi integrasi dan adaptasi terhadap masyarakat baik ke dalam maupun keluar. Yang kedua, penerapan nilai-nilai dalam masyarakat berdasarkan kewenangan. Dan yang ketiga, penggunaan kewenangan atau kekuasaan dalam mengatur masyarakat agar tercipta keteraturan di dalam kehidupan masyarakat. Well, in schools and in, I mean, there are ways of encouraging giving. So, political system is hang on first social culture and society, second principle of society and state, and third characteristics of government. And political system is talking about social political life, infrastructure, and governmental political life superstructure. Government is essentially the executor of the will of the state, which is nothing but a manifestation of political system. Jadi bicara tentang sistem politik adalah bicara tentang social political life atau infrastruktur. Infrastruktur itu adalah kehidupan politik masyarakat, dan sementara suprastruktur adalah governmental political life atau kehidupan politik pemerintah. Nah, sistem politik itu juga tergantung ya, infra dan suprastruktur itu berjalan apa tidak tergantung kepada kondisi sosial budaya masyarakat, social culture of society, kemudian principle of society and state, yaitu ajaran yang berlaku di dalam masyarakat dan negara, kemudian characteristic of governance, nah, kemudian karakteristik pemerintah sebagai pemegang dan pelaksanaan kedaulatan. Nah, pemerintah esensinya merupakan pelaksana kehendak negara yang tidak lain merupakan manifestasi dari sistem politik. Given the way our societies are as a matter of fact set up, of course it's money that pays for all these things. So it does tend to come down to money. Alright, next, the characteristic of the political system are, first, all political systems have a culture and type of political structure. Second, carry out the same function even though the level are different. Third, have many functions. And fourth, the mixed system is traditional and modern. Ciri-ciri umum sistem politik bahwa sistem politik baik modern maupun tradisional sifatnya memiliki ciri-ciri, di mana Gabriel Almond mengatakan ada 4 ciri sistem politik. Yang pertama, all political system have a culture and type of political structure. Yang pertama, bahwa semua sistem politik, termasuk yang paling sederhana pun, mempunyai kebudayaan politik. Bahwa dalam pengertian masyarakat yang paling sederhana pun mempunyai tipe struktur politik yang terdapat dalam masyarakat yang paling kompleks sekalipun. Nah, tipe-tipe tersebut dapat diperbandingkan satu sama lain sesuai dengan tingkatan dan bentuk pembidangan kerja yang teratur. Second, carry out the same function.
even though the level are different. Bahwa semua sistem politik yang kedua menjalankan fungsi-fungsi yang sama walaupun tingkatannya berbeda-beda yang ditimbulkan karena perbedaan struktur. Hal ini dapat diperbandingkan yaitu bagaimana fungsi-fungsi itu tadi sering dilaksanakan atau tidak dan bagaimana gaya pelaksanaannya. Third, have many function. Bahwa semua struktur politik biar bagaimanapun juga dispesialisasikan baik pada masyarakat tradisional maupun yang modern melaksanakan banyak fungsi. Oleh karena itu maka sistem politik dapat membandingkan sesuai dengan tingkat kekhususan tugas. Next, fourth, the mixed system is traditional and modern. Semua sistem politik adalah sistem campuran dalam pengertian kebudayaan. Tidak ada secara rasional struktur dan kebudayaan yang semuanya modern atau semuanya tradisional, melainkan dalam pengertian selama semuanya adalah campuran atau unsur modern dan tradisional. Well, I think it's all right in practice as well, because it is what we do in practice. Aristotle would think Types of political system, Reis Khan said, first, political system is traditional but democracy. Second, political system is traditional but non-democracy. Third, political system is modern but democracy. And fourth, political system is modern but non-democracy. Tipe-tipe sistem politik menurut Reis Khan adalah yang pertama, sistem politik yang tradisional tetapi bersifat demokrasi. Yang kedua, ada sistem politik yang tradisional tetapi bersifat non-demokrasi. Yang ketiga, ada sistem politik yang modern tetapi bersifat demokrasi. Ada juga sistem politik yang modern tetapi bersifat tidak demokrasi. Oke. Tentang sistem politik, ya, Reis Khan mengatakan tipe-tipe sistem politik ada 4, ya, seperti yang telah disampaikan tadi. Alright, next we see what the David Aston said, a system analysis of political life. The adaptation of system theory to political science was first conceived by David Easton in 1953. Oke, bagaimana kita lihat di sini ada diagram mengenai mekanisme sistem politik dari David Aston, di mana ada beberapa elemen yang kita lihat di sini. Adanya demands and support, adanya the political system, kemudian decision and action, output, input, and environment. Jadi ini ada mekanisme sistem politik di mana ada demand dan support, ya, tuntutan dan dukungan. Itu merupakan sebuah input dalam sistem politik yang akan diolah dan diproses, ya, yang di tengah-tengah itu the political system memproses semua demand and support, tuntutan dan dukungan yang nantinya akan diproses, ya, dan keluarlah menjadi sebuah decision and policy, ya. Biasanya keputusan atau kebijakan itu merupakan sebuah action dari sistem politik dan menjadi output dalam bentuk kebijakan atau keputusan, yang mana kita lihat pada output ini juga akan kembali ke inputs. Itu yang disebut dengan proses feedback, ya, proses feedback atau umpan balik, di mana dalam kehidupan suatu negara, ya, bisa saja keputusan atau kebijakan itu dirasa tidak cocok, tidak baik, kurang sesuai, maka dia akan kembali feedback, ya, menjadi umpan balik, menjadi input bagi sebuah sistem politik. Apakah itu menjadi sebuah tuntutan yang baru atau mendukung dari kebijakan telah dikeluarkan,
Ya, apabila itu Easton tatanan baru, aspired maka to itu make akan politics diproses a kembali science, oleh that is, working with sistem highly politik untuk abstract membuat suatu models that keputusan dan describe the kebijakan regularities of patterns and yang baru. processes in Nah, political itulah life in sebenarnya general. hakikat daripada In sistem his view, politik, the ya, highest mekanisme level sistem of politik abstraction bekerja, to make scientific adanya generalizations about input, demand, politics and possible. support, In kemudian sum, memprosesnya, politics should be seen the as a political whole, not system, as a collection kemudian of menjadi different problems to be keluar, solved. ya, His main outputnya model sebagai was driven by an keputusan, organic view decision of or politics, policy, as if it kebijakan were a yang living merupakan object. action dari sistem His politik. theory is a statement of what Namun makes apa yang political dihasilkan systems ini adapt tentu and nanti survive. bisa jadi pro dan He kontra, describes tidak politics sesuai, in a tidak constant cocok, dan flux, sebagainya. thereby rejecting the idea Nah, ini akan of kembali menjadi equilibrium. feedback, So prevalent in some atau other dia political diterima, theories, maka see ini akan institutionalism. diberlakukan kepada Moreover, seluruh he masyarakat, rejects the idea yang that mengikat seluruh politics could be masyarakat examined by untuk looking at mengikuti, different levels of mematuhi semua analysis. aturan yang His telah abstractions could account for dihasilkan any oleh group sistem and demand politik. at any given Nah, time. semua ini bisa bekerja That is, tentunya interest tidak group terlepas theory and dari elite theory can be internal subsumed in environment political dan systems external analysis. environment, His atau theory was and domestic is highly and influential in international. the pluralist tradition in Bagaimanapun sistem political politik science. bekerja berada dalam suatu See Harold lingkungan, Lasswell and Robert Dahl. apakah itu internal atau eksternal atau domestik atau internasional. Topic. Jadi See kondisi domestik, kehidupan sosial, ekonomi, budaya, politik yang ada di dalam Behavioralism. kehidupan David negara ini Easton, akan mempengaruhi kerjanya Carl sistem W. politik. Begitu Deutsch, juga lingkungan Structural luar Functionalism, politik internasional. Oke, Nicholas thank you Lumley. very much.